What's that? You come back on Friday? Yeah. Okay. All right. Okay. All right. Okay. Okay, Bati, bye. Kissy. Take care of mommy, okay? Okay. Love you. Qai lava. Departure. Au sa mai caka oti na noqu check-in. A rawa mai na tikiti vata kei na boarding pass tu qo. Sa gole tale qo mai pasitaka na immigration. Kei na golegole cake ki Myitkyina. Check-in rawa mai, sa pasitaka mai na immigration, na security. A mai tiko qo na vanua ni wawa. Vaqarai mada e so na coffee vanua qo. Oh, JJ Coffee qo. Right, vaqara coffee mada. Coffee sa caka tiko. Sa vakavodo qo. Io. A gole qo na igolegole ki Myitkyina. Board to fasten, put the device together and to hear a click. Then by pulling the another strap to the civil letter on the button flap. Very delight, opened and crew covered and located on the overhead. Oti ga qo e vica na miniti me kele yani, tou kele. Ia tara toka e 2 na aua vakacaca. 2 na aua 40 na miniti. Na balavu ni vuka. Sa keitou voleka tale tiko qo ni kele. Kudukudu tu na draki. Rauta toka na uca. Vakilai na qai update tale tiko yani na gauna keitou sa na kele yani kina. Thank you, bye bye. Yay! Bye bye. Airport qo. Ia. Sa kele mai qo. A voleka ni 20 na miniti noqu a vatu i tuba qo. O ratou dau me ratou mai waraki au, ratou se bera tiko beka mai, se ratou tiko dua na vanua qo. Io, vatu ya na tosotoso. Ia, migalawa. Sema, ni kauna. Ia. Okay. Qo kena na rumu nikua. Qo ni raica mada na view qo. Se. Ya kena na veiulunivanua. Koya tu sara tu mai ya. Na veiulunivanua ena loma ni yasana qo Kachin. Okay. Sa tiko mai yasana dua ya o India. Ia. Loga ni veiraisi qo. Ei, sa vakasara ga tiko mai na oro. A loga ni raisi tina mai na oro, kaile. Sa yadra re vei iro. Sa mataka lailai qo, sa qai oti mai na vakatalau. Vakatalau vinaka sara na fried rice vata kei na so na kakana. Meu sa yadra re, sa qai mataka lailai tiko qo. Tautau sara tu ga qo na uca. Na loma ni vanua au tiko kina. Nanumi tiko me keitou na lako nikua na ituvatuva me nikua veimama ni walu me keitou gole cake ena kaba ulunivanua. Go. Let's go. Let's go. It's Abue. Ia. E hope ma bulai. Ko kina na vavale ko. Vanua tu ni masumasu. Vanua ni masumasu qo. Na veivale lalai ya. Toka yala. Raica mada na va. Qo na ulunivanua qo. Na veivalevale lalai. Okay, yala. Are no. Ena rumu ni masumasu. Kevaka e dua vinakata me mai masumasu tu na ulunivanua, qo kina. Ra tu qo na kena veivalevale. E kai kina na ulunivanua i na state o Kachin State, e? Kachin State, Kachin State. E 80 vakacaca pasede yalomu vaKarisito, e? Na ulunivanua, e uqi na vale ni masu, ua vuki uai. Kevaka o iko raica mo mai masumasu u, se tu ga ka vanua ga vuri vakacegu. I wai. Ratou lako mai kei na veivanua au coka lo'u vaKarisito. Ka na ratou mai masu. A vakai. Ola abu ukana. Ka au coko. Maka ni saumi e firiki. E oka ga mate mai masumasu. Ratou gole cake mai. Ka na mai vaka kina vanua kai. O siva lo'u vaKarisito. Na loma ni vanua kai. Kai. Ulunivanua kai. Okay. Kai lako sobu kai. Siro sobu kana. Na gate i ra na ulutoga kauveilatai. Yeah. Kare no? Okay. Kuta. Io piore i o hava, e? မမလို့ရတယ်။ ဒီနေရာမှာက ကချင်ပြည်နယ် ရန်ကုန် ဖြစ်ပါတယ်။ ဒီနေရာမှာ ကျွန်တော်တို့ ဆုတောင်းတာ ဖြစ်ပါတယ်။ ဒီနေရာမှာ တယောက်ချင်း ဘုရားနဲ့ အချိန်ယူတဲ့ နေရာ ဖြစ်ပါတယ်။ အားလုံး ဘုရား ကောင်းချီးပေးပါစေ။ A lako tale tu qo au bale lesu. Lesu mai na ulunivanua. Mai lai sarasara u. Ai ro ra gang. Hello. Hello. Gole tiko qo vata kei Guta. Lai dua na marama. Keitou sa sota sara mai na loma ni walu na yabaki sa oti ni Yangon. O kena marau ni rawa ni keitou mai sota nikua. Ka mani veisuri tu ka me keitou gole mai nona vale. Ka cicivaka tiko ko e dua na rehabilitation center vei ira na vakaleqai ena wai ni mate ni gaga ni veivakamatenitaki. Io, ka kilai kina o Myanmar. Keitou lako tiko qo na vanua ka ratou vakaitikotiko kina. Gade tu ga, veisiko tu ga. Dou iri tu qo i veiloga raisi, veiloga bitu. Homa, no? A vola ni keitou yaco qo i vale. Qo kina na rehabilitation center. Oh. Yeah. Ia kina vanua e caka tu kina na ivalu. Vale vulavula ya. Era kece era tiko ena yasa ni bati ni wai qo. Era sa toki kece tiko mai yasana qo. Mai keitou tiko ni siga nikua. Ni vakacaucau vakavuli kei. Macawa vinaka na macawa oqo. Mai na vica na siga sa mai siga toka. Okay, ba. Oh, Mingilava. Mingilava. Oh, okay, Mingilava, sir. Okay. Okay, no, sea ko, sea. Yeah. Oh. Sea ko. Okay, ma neitou friend ko. Ma i vata kei Suesi. Rau veiqaravi tiko i ke. Okay, okay. Oh, sia. Oh. Okay. Ai, a toka. Oti tu ni siga nikua. Vakarau mai qaravi vinaka me yakavi nikua 4 na kaloko meu sa, 6 na kaloko. Meu sa biubiu lesu tale yani i vale. Nanamaki tiko na suka lesu tale i vale, raici iratou na veitinani. Vinaka sara vakalevu na veitokoni tiko mai kei na veimasulaki e caka tiko. Mai kele tu qo dua na sauka ni vanua. Nona vale e dua noqu itokani. E dua noqu itokani. O, qo ratou sa kena mai qo. Alright, sa lako qo na toso. Toso tu qo me lai caka tu dua na kena ciao. Sorry, va. Dua na kena vakayakavi. Ni bera ni keitou veikauta tale yani. Na motokai qo. Vaqara gaunisala lako tu qo. Yala. Toso na gang, vaqara vale. Sa ko. Vakatikotiko kina na neitou itokani. Oho. Yala. Ia. Aya, ka reno. Ia, to reno. Oi. Nona valenilotu qo. Valenilotu qo. Loma ni vanua qo e 80 toka na pasede na lotu. Yaovi. Yaovi, no? Yaovi. Homa. Yaovi. A tu na vale. Mai biu tale tiko qo. Mai caka oti na ka lailai vale qo, keimami sa veikau tale tiko yani qo i rara ni waqavuka. A tiko qo ratou na neitou gang. Guta. Okay. Okay. Yala. Okay, okay, Jisu a sema. O tavi no. Suka lesu na golegole i vale qo.